Paraguay, de César Alonso. Fragmentos. A todos aquellos que lo deseen. Quisiera cantar esta vez desde lo más íntimo de mi conciencia al pueblo sumiso en dolor, quebrantado, olvidado por la geografía, metido en las entrañas de América y allí en penuria y triste, tanto tiempo abandonado. ¿Qué destino es el tuyo, Paraguay, dividido en la faz de tus tierras por la espada reluciente y fría del río que te nombra? ¿Qué debes hacer tú, Paraguay? ¿Qué papel desempeñas bajo la cruz del sur, rumoroso y callado, ardiente y con sangre a cada esquina de tu historia? ¿Habrás de ser tan solo el país que menosprecian los vecinos? ¿El país de la mofa? ¿Habrás de ser, oh Paraguay, la patria despreciada por sus propios hijos? ¿Y siempre habrás de estar, Paraguay, a la saga del tango porteño, del samba carioca? ¿Qué tienes tú, di, Paraguay, de insatisfecho? ¿Qué hay en tu ser de incomprendido? ¿Por qué esa angustia, di? ¿Por qué esa faz reconcentrada con surcos de tristeza? ¿Por qué esa muerte, di, a cada paso de hermanos contra hermanos? ¿Por qué nunca se acaba en ti lo que se empieza? ¿Qué peso te anodada que no puedes erguirte y saludar la aurora con tus manos? Y esa tu sangre, oh Paraguay, tu sangre derramada, Paraguay, tu sangre, ¿por qué habrá sido necesaria? 6 años de inmolarse juventudes y las mujeres y los niños. ¡Qué mar para empapar la tierra madre! Y sin embargo aún faltaba la sangre, la más pura, por defender nuestra heredad robada. Faltaban las guerras fratricidas para calar el fondo de nuestra complicada esencia. Nos faltaba sentir el más desviscerante escalofrío, faltaba el odio y la miseria, faltaba la vergüenza de meterse a la patria en el bolsillo. Pero ya basta, basta, detén tu andar. Has pasado, Romero, las cumbres de tu alcurnia y en ese tremedal de la miseria el lodo te ha llegado hasta la boca. Contempla tú, Romero, y medita, mas no dudes, no te detengas, que es preciso emprender nueva ruta. Esa tierra empapada de sangre germina en primaveras y renace la gloria. De pie y a andar en este alborear de nueva vida. Hay un clamor que llega del fondo de las selvas, del fondo de las aguas, del fondo de la raza. Y nosotros lo oímos, Paraguay. Estamos decididos a seguir tus consignas. Bendice nuestra empresa y cíñenos la espada, porque te amo, Paraguay. Yo te quiero de veras. Con tu miseria y todo, con tu prostitución a cada esquina, yo sé que estás intacta, patria, virgen en el hondón de tu más pura esencia. Y el lodo, yo sé que con el lodo modeló Dios la estatua en que infundir la vida. Es nuestro empeño, oh patria Paraguay, nuestra fe ciega con la ayuda del Dios de las naciones. Y no hallaremos paz hasta sentir que brota la nueva claridad en las montañas, en los ríos, en los campos y en el pecho y el cerebro de tus moradores. Al conjuro solemne y difícil del poema que iniciamos ahora. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, ya sin desmayo, hermanos en la mística nueva, a iniciar el poema. Es la hora